Sa ara na yadra. O yau o Jone Drotu Kelei mai Vunimoli, Rakiraki, Ra. Sa aama vinaka dina na dauvaama ena Radio Fiji One. Dolo gali, vei au Penani Makaya mai Taunabela, Nadarivatu, au dau vakarorogo na Radio Fiji One, vei au dau mai Viti. O yau o Lavinia Nabuli mai na FSC Ba, au dau talitaka na Radio Fiji One. Na yacaqu o Paulesi Matawalu, au susu ga e Ba, au bula vata mai kei na Radio Fiji One e Ba. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Dua na tikina e kauwaitaki tiko vakalevu ena gauna oqo, oya na butako, curumi vakailoa ni veivale, vaka kina na vakacaca. Ia, sega ni via vosa na tabana ni ovisa ena tikina oqo, dina mada ni kainaka ni lutu tiko na iwiliwili ni butako ena noda vanua. Ia, na itukutuku mai na isoqosoqo ni veimatalotu na Fiji Council of Churches, oya ni dodonu me vakasaqarai na iwali ni leqa oqo. E kaya na peresitedi ni soqosoqo oqo, o Talatala Tevita Bainivanua, ni dodonu me na wali na leqa ka sega ni dua na betena na kena veitalanoataki tu ga. Vakaraitaki tale ga mai na isoqosoqo levu ni Hindu ni dodonu me na qaqaco na tataqomaki vakauasivi ni da sa tekivu vakila na gauna ni marau. Kaci vakanikua na Airports Fiji Limited na veika vakailavo e rawata ki na matanitu, oya e 45 na milioni na dola. Oqo e sivita sara na kena e rawati ena yabaki sa oti, ka toka ena 30 na milioni na dola. Oqo e dua na iwiliwili ni lavo levu e rawata na kabani ni matanitu oqo. Tukuna o Faiz Khan, na vunilewa ni AFL, ni veika vakailavo e rawati ni bera na tubu ena yabaki oqo e volekata toka yani na 100 na milioni na dola. Tomana ka kaya ni dina mada ni vakayacori e vuqa na cakacaka ni veivakatorocaketaki ena rara ni waqavuka, ia e se lailai tiko ga mai na 82 na milioni na dola na ilavo e vakayagataka. Laurai ni vuqa era lasutaka tiko ni ra dau wili lewe ni vanua. E vakadeitaki mai na Bureau of Statistics, oya ni sa vakaraitaki ki na tabana ni ovisa ka da sa vakauqeti na lewe ni vanua me da kila vakavinaka ni dodonu me na tiko na veivakatakilakila eso me baleti ira na wili lewe ni vanua, vaka kina na nodra na daramaka tiko na jakete dromodromo. Ena cava tale tiko ena ika8 ni siga ni vula ka tu mai na wiliki ni lewe ni vanua. Ki na qito, ratou sa saga vagumatua na Fiji Airways Drua me ratou na maroroya na bula vakaivakarau ena gauna ni qito. Kauwai vakalevu na vakailesilesi ena levu ni totogi e soli, ka dua tale ga na timi e ciqomi vakalevu kina na tikite dromodromo. Tukuna o Senirusi Seruvakula, na daunivakavulici, ni dodonu me ratou vakanamata na cauravou ki na rua na qito se koto, oya na kena sotavi na Canberra Vikings kei na Sydney Rams. Ia rau na sota tiko na Vikings kei na Drua ena veimama ni 9 ena bogi ni Vakaraubuka oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka, na yacaqu ga Adi Moala Racaca Ranacika. Au tiko qo na tauni o Sigatoka, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Au yaco Ratu Buni Kurunabili, i Vura ni Vatukara, Baravi, Nadroga. Dau taleitaka kina na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula! Bula FM, naba dua ena sere.